Segundo Distrito, Can Albay. Oplan Silo sa mga askal pinakusog kan Legazpi City Vet Office. Clearing operation kan Task Force Kalinisan at Kaayusan puga-puga na. 10 units ng aquaponics ani tinao sa women's organization sa Ligao City. Sa lado nasyonal, dahil pasigurado ko no rin talaga maabot ang mga bakuna kontra sa COVID-19. Mga problema ang aampangon sa rollout kan bakuna inilatag kan DOH. DILG duda sa sinseridad kan CPP-NPA na dai makikiaram sa distribusyon nin bakuna. Alyansa kan Estados Unidos sa Pilipinas mantinido. Sa ibang nasyon, mga nagprotesta sa Myanmar, pinalayugan nin rubber bullet. Sa lado ng Karawat, bagong kontrata ni Vic Manuel sa Alaska Aces, haros selyado na. Detalles kan Bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mas pinapakusog ang opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Salceda ang proyektong gulayan sa barangay sa 2nd Distrito kan Albay sa pakikipagtabangan sa Department of Agriculture Regional Office sinda na nanaonin mga garden tools asin mga pisog sa mga barangay tanganing magamit sa pagtanom. Naniniwala si Salceda na ansaro sa mga programa kan gobyerno na makakasimbag sa mga problema sa pagtios iyo ang makaskas na implementasyon kan Department of Agriculture flagship program na plant. Sinabi niya na ang investment sa agrikultura mataonin trabaho, mapakaray sa output asin mapababa sa presyo. Sa ibang lado, pinasalamatan man si DA Regional Director Rodel Tornilla asin iba pa sa mga itinaong garden tools asin pisog nin mga itatanom na gugulayon para sa mga barangay. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Downey. Bye-bye Bahay Rus, kahit sa pambahay with Downey. Biging ganyar kan Legazpi City Veterinary Office ang publiko na muyang magatama nin ayam na magpasiring sa senang opisina. Sa entrevista kan DZGB News kay Dr. Manny Estepona, ang City Veterinary Officer kan Legazpi, na padagos ang pagkondukta nin danin Oplan Silo sa mga balaw-bagaw na ayam sa palibot kan syudad. Kung sa nagresulta ini sa paglangkaw man sa numero kan ayam na sa indang nadakop. Katakot ini kan sa nang advokasya na Adopt a Dog program kung saan dakula ang magiging katabangan kaini sa mga fur parents asin sa ayam. Siring man mapabawasan ang mga ayam na ipinapairarom sa euthanasia o mercy killing. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Ang baretang ini hatod sa Indokan, B6, B12. Puga-puga ngunyan, ang trabaho kan Task Force Kaayusan at Kalinisan kan Gobyerno Lokal kan Legazpi City nakadinahan asin guyodon an arinman ng mga vehikulo na dai sa tamang lugar nakaparada lalo na ang mga nasa gilid ng tinampo. Sinabi ni Andy Marbella kan Task Force na talagang dahil na sinda matunong sa sendang operasyon sa pagsasabi na sinda minasunod man sana sa direktiba kan Department of Interior and Local Government. Idinugang pa man niya na kinakaiponin dang gibuhon ang trabahong nakatuka sa enda, lalo na ang DILG magkakaiguanin evaluation sa road clearing operation sa masunod na simana. Sa tanawanin doon na trabaho siya na ini asin daing personalan mantang daing masindang pigpipili. Hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. 10 units ng aquaponics sa Nitinaukan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa iba-ibang women planters organizations asin iba pang pribadong grupo sa paikan gobyerno lokal kan Ligao City sa pangingenot ni Alcalde Pati Alsua. Pinasalamatan man ni Albay 3rd District Representative Didi Cabredo, si BFAR Undersecretary Eduardo Gongona sa tulos man na pagresponde asin intervention na makatabang sa mga paratanom asin parasira sa distrito. Pinasalamatan
Pasalamatan man niya si BIFA Regional Director Nelson Bien. Ang aquaponics, iyo ang climate resilient food production on technology na minakombinar sa aquaculture as in hydroponics o ang pagpatalubo nin tinanom na daing ginagamit na daga. Mientras tanto, pusong may malasakit ang ipinapailingon niya ni Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda sa mga residentes lalo na sa mga barangay sa Pulangi Albay. Nagkaparang aldaw bago ang aldaw ni mga puso o Valentine's Day sa Pebrero 14, siya nangenot sa distribusyon ng bagas sa mga senior citizens kanasabing banwaan para sa pangangiipo kan mga ini sa tahaw kan panahon ng pandemya. Enot kini, siya man ang nangenot sa Project Angel kung saan ang mga aki naman ang pinaugma sa paagi ng feeding program as in pagtaon ng mga regalo. Sinabi ni Salceda na gusto niyang iparumdom ang ligasiya kan pamilya Salceda na may pusong pagmalasakit sa mga Pulanggenyo. Luway-luway na ang pikturusan kan sangguniang panlusod kan ligaw, ani pinapautob na lay, manungod sa numero kan pasero na pwedeng magsakay sa tricycle. Sa ipinagbubusol na resolusyon ni Konsehal Mando Manlangit, pamayo kan Committee on Public Safety and Order, na obheto kaini, iyo ang gibuho na duwanaan pasahero kan mga tricycle. Alagad, kay puha na siguraduho na iguanin barrier an lunadan. Sigun kay Manlangit, napapanahon naman na turusan ang siring na kasuguan, tanganing di naman madipisilan ng publiko sa saindang transportasyon. Kasabay sa ordinansa, ang pagbabakan pamasay sa 10 pesos kada pasahero. Iyan ang primerong gabtang kan mga Bareta. Ang iba pa pagkatapos kini. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito. 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Calling all beaters. Legazpi Savings Bank Incorporated, LSB, will be having a scheduled beating on its foreclosed property located at Sorbito Street, Barangay Bapor, Masbate City on February 16, 2021, Tuesday at 2:30 p.m. with the following details. Commercial lot with 5-story building with lot area of 404 square meters, building area of 1,493 square meters with a minimum bid price of 27 million
pesos. Bid and conformity forms are now available in all Legazpi Savings Bank branches near you. Interested bidders may submit the foregoing in a sealed envelope and drop it at the ROPA bid box, which can be found at the loan section of LSB main branch located at the second floor, 738 Building, Rizal Street, Ogalbay District, Legazpi City. This meeting is open for public. For inquiries, call Ms. Nina Ibo with CP number 0917-584-9352. Legazpi Savings Bank, a subsidiary of Robinsons Bank. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosa ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-diet ups ka para hindi na dying inside. Diet ups the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ika matapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The number one beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Marinyani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Sa survey na nagpapailing ni numero kan mga Pinoy na habo pang magpabakuna, sinabi kan Department of Health na sinda magkakaigwa nin makaskas na substitution list tanganing masiguro na ang bakuna sa COVID-19 dai masasayang.
Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa pagkonsiderar na importante ni marahay ang bakuna dahil dapat masayang ini sa deployment program. Sinabi niya na may tugon na sinda nasa lidaan tulos ang mga nasa listahan na masayumang magpatudok nin bakuna. Ipinahayag kan Department of Health ang mga posibleng hampangon na problema kan gobyerno sa oras na na-roll out na ang COVID-19 vaccination program sa nasyon. Sigun kay Health Undersecretary as in Spokesperson Maria Rosario Vergere, NOTD, ang pagsigurong daing bakunang masasayang o mapaso. Ikadua, ang kawaran nin kumpiyansa kan mga Pilipino sa COVID-19 vaccine kaya maigot ang pagkondukta nin information drive may kinaaraman sa importansya, benepisyo asin kaligtasan kan bakuna. Ikatulo, ang magiging behavior challenge dahil piglalauman nindang dakul na Pilipino ang magkampante matapos na mabakunahan. Tinawan ni Vergere na ang mga itinudok na bakuna iyon mantinidong underdeveloped kaya pwede pa man makaulakit ang mga ininin virus. Ikaapat, ang pagiging mapili kan mga Pilipino sa bakuna, lalo nata may nagsasaparpaman giraray nin sa kudgunya na global shortage sa COVID-19 vaccine. Ikalima, ang pagsiguro na ligtas ang magiging distribusyon as in transport nin mga bakuna, partikular sa mga tagong lugar sa nasyon. Ultimo, ang gigibuhan na monitoring sa mga mabakunahan para maaraman ang posibleng epekto kaini sa inda. Kasabay kaini siniguro ni Vergere, nagigibuhan kan gobyerno ang gabos para maiwasan ang posibleng problema sa COVID-19 vaccination program sa nasyon. Sinarosaro kan Department of Health ang mga hagiat na pwedeng ang pangon kan gobyerno in kaso mag-abot na ang mga bakuna kontra sa COVID-19 sa nasyon. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ngunyan pa sana nagkakigwara sinda ng espresso na paghandaan ni Nusto ang pag-abot kan bakuna kung sain nagkigwara sinda ng practice sa pagkapot o pagmanihar sa bakuna. Idinugan pa man niya na ang primerong hagiat na ang pagsiguro na dai mapapaso o masasayang ang bakuna kung kaya dapat masiguro na maisaray ininin marhay. Sinabi niya na may mga bakuna man alagad posibleng dainin magpabakuna dalan sa sobrang takot. Ipinakorden kan Department of the Interior and Local Government sa Philippine National Police na bantayan asin siguruhon na ligtas ang COVID-19 vaccines. Sa sarong pahayag, sinabi ni DILG Officer in Charge Undersecretary Bernardo Flores Jr. na makaordinar ang pulisya sa mga lokal na gobyerno para masiguro na makakaabot ang mga bakuna sa mga benepisyaryo kaini, lalo na sa mga hararayong lugar sa nasyon. Gustong sabihon, poon sa pag-abot kan bakuna sa nasyon, sagod sa maitudok ang mga ini, kaibahan ang mga tauhan kan PNP. Enot kay ni, sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa Communist Party of the Philippines na pabayaan na maihatod nin ligtas kan gobyerno ang mga bakuna kontra COVID-19 lalo na sa mga tagong lugar sa nasyon. Bareta Holi sa ibang nasyon, nagpalayog din warning shots as in rubber bullet ang mga pulis sa Myanmar bilang patanid sa ribo-ribong nagwelga may kinaraman sa kuditang nangyari duman. Dahil ligdi, nagsapar ng mga lugad ang mga reliyista kay bana na ang sarong 19 anyos na babae na nasa kritikal na kondisyon matapos tamaan ng bala sa payo. Magagarumduman na binomba kan mga pulis nin tubig ang mga reliyista sa Myanmar kanakaaging duwang aldaw na pagprotesta kan mga ning. Base sa report, sinarado man kan mga pulis ang nagkaparang mga tulay sa syudad kan Yangon tanganing pugulan ang pagruso kan mga nagdadakol na bilang kan mga nagwelga. Pikisabing iyuman ini ang pinaka mahiwas na hero protesta sa Myanmar poon kan 2007. Bareta salado ring karawat. Haros silyado na ang kontrata para magbuelta sa Alaska Aces si Vic Manuel. At kaya hinagad ni Manuel na ibalyo siya sa ibang team dahil sa ipagkakasinabutan sa sayang napasong kontrata sa Aces sa ibang nalado. Nagkaigwanin bagong kasunduan kung saan kinonfirmar ni Danny Espiritu, ahente ni Manuel, na dakul ang posibilidad na magtinir ang muscle man sa Aces. Sinabi niya na ginigibon ninda ang gabos para magtinir sa Alaska si Manuel. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano?
Pwede pala na gamiton ang tanog para magdaranin uran sa mga lugar na nakakamati nin tagmara sigun sa sarong pag-aadal na ginibo kan mga researchers sa Tsinghua University sa Beijing. Sa paagi ni sarong weather manipulation experiment na ginibo sa Tibetan Plateau kan sarong taon, na-discover kan mga researchers na napauran ninda nin 17% sa paagi sa nanin pagtutok kan sarong higanting loudspeaker sa kalangitan. Pigadala ng posibleng gamit kan tanog para sa pagkausa nin uran dahil bako pare-pareho o kapareho kan ibang sistema dahil ini nagdadara nin chemical pollution asin dahil kini kay puhan nin eroplano siring kan cloud seeding. Aminado man ang mga researchers hali sa China na kay puhan pa nin hararom na pag-aadal para makonfirmar na nagdadara nin pag-uran ang makusog na tanog. Showbiz Balita! Showbiz Balita! Maski maedad na alagad, talagang marara pa, asin mabagsik pa si Bossing Vic Soto. Ini kasunod kan mga informasyon na magiging ate na si Talitha. Ang siring na bagay nagluwas sa pagsasabi na bados sa ikaduwang aki si Pauline Luna, ang misis ni Vic. Tulong taon naman si Tali, kung kaya magkakanigo naman na sundan ini. Sa ibang nalado, maugma si Tali dahil lanta sa mga masunod na bulan, magkakaigwa na siya ning kakawat. Mientras tanto, sobrang kaugmahan ni Bossing Vic dahil lanta sa edad niyang sobra 60 anyos, nakahaman pa siya nin baby. Bareta, salado ng saludo, magkita sa news base si Mardila. Markamen. Ipinaluwas kan health experts sa Department of Health na nagkapera sa mga fitness goals ngayon na taon para sa baskog na salud, tanganing maging healthy ang life. Yan ang sinabi na saro na digdi ang pagbibisikleta. Sigon sa mga health experts, nakakatabang ang pagbisikleta na mapakusog ang resistensya para mapipintaran ang helang sa puso o heart disease, diabetes, at iba pang kamatian, arog ka non-communicable diseases. Tandaan, health is well. From your space, Mardila, Daing Iba. Bareta, sa kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa Legazpi. Ito po, yung ating binabantayan na low pressure area dito sa silangang bahagi ng Mindanao, ito po ay nalusaw. At yan naman po ay medyo humina po. So, ang makaka-apekto po sa buong bansa ay ang easterlies. Ito po yung mainit na hangin galing sa silangan sa Naydad at Pasto. At asahan po natin na ito pong easterlies na ito ay actually nakaka-apekto sa silangang bahagi ng ating bansa. So, kasama po dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Kami pulong-pulong mga pagulan o pagsikat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan hanggang timog silangan ng Igiral, kami balayad hanggang sa katamtaman pagtalon ng karagatan. At yung para sa pangpuling pagpapalabas natin ng Gilwani dito sa lugar ng Camarines Norte, sa northern and eastern coast ng Camarines Sur, northern eastern coast ng Catanduanes. At yung pong inaalyatuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga sasakyan pandagat dito sa katamtamang pagtalon. Mula sa Pag-asa, DOST, Michael Francisco, nag-uulat. Iyan mga tugang ang detalles kan mga Bareta ng Union o Webes. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardila asin Angel Mustasa sa Newsbase. Ronald Baldo asin Marcen Madrid sa Lado Technical. Pag-asa Legazpi. Kami po nagatod kan Bareta. Ako si Chie Antivola. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Happy birthday to my good friend and beautiful friend, Madam Ruby Rosin. Happy birthday, B. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan.